transcendental paradox, une complément de sa blâme, avant action, qui s'appelle d'un but, c'est que Tribles so pet daoula an tarzo on eus klevet evije un digoradur teknik gant ar CSA, ur galv evit tachen naonet. Ne on eus sonjet de oa poezus kenan mankara, ur gwir mank a zo neus ket avedia e brezonek e reter ar vro. Ne on eus sonjet, allez, dom, neuze on eus lake dom an oioù, gred on eus an teuliad labouret e pador blanter, evit sevel ur pez mel teuliad mosse a digemeret gant ar CSA e mis genver a he daouvil triwer. Da la rede on o treet da zigeri ur radio e naonet hag a gomans o da skignan, fin daouvil triwer, daouvil naontek chom ar ur blo labour gant on, gant ur bern tre o d'ober. Evit sevel a radio, ar blavez kentan ar budget da zo tro 50 000 €, neus ere dom kaout 50 000 €, bez on o 50 000 € gant ar redadeg an tolman a 50 000 € gant ar redadeg da zon, pez a zo dija ur gwir chikour. Istor ele, neus ket bet a vedia ol vrezonek e naonet jambeus a neus ket c'hoaz iriande, red e oa mont, ne oa ket a choaz, setu. Radio Kernet naonet vo un abadenn vintin dija. Ar pal nehe zo kinnig du arvez abadenn modern gant lusk. Evit m'ave fait skignet an abadenn ma, pa ya an dud da labourat. Sonjet an eus vije surmod ur youdi sainvel, vid mont da labourat, un tammig abretor ma tre e kariou, un tammig diamankar ie ar vrezon e geren enno. Nehe krouy abadennou a glot gant ar beau blanc a vrezon e geren avec kavet enorme. Berk nehe gant kel campus déjà. On eil pal a zo vije e teufe a radio da vean l'air buez, l'air sokial, evit ar vrezon e geren enno. Evit m'ave fait eskemou, tro dro da tout a pez a reon vu e pem dechek, nehe vije bemp nonz un anter arvez abadenn gant an dud a youlvat. Mont davad o tutan a he, lak vo unan en karg deus a radio abred a war, ar michou a he, ar michou a zeu. Unan a vo ken urzier, pe ken urzierez evit a radio, da la rede en karg deus dioren a radio, gruija a radio ba bu e naonet, hag bu an a war an eus c'hoant lak an eil den, avait fait une carte en animant de Zahazeteni. Non, qui est dans Kenit, quand dans une actrice, mais mestra et ouzon mais vous bern là.